Le tuni eite in ah siampi thak pahtawina, siampipa Reverend Father James Lian Sian Kham Khambawi pahtawina pawi i bawl hi. Lungdam huai mahmah hi. Tua ahih manin hih pawi ah hong kihelsak thei hi. I biak Topa Pasian tungah a masa pen in ah lungdam i ko hi. Tua banah tuni in ah hih lai mun santakah thugen nadingin ah phalna hong pia hi. Inntek siampipa i zahtak mahmah hi. Reverend Father Andrew Thang Ngai tung ahi zongin, siampi thak Father Khambawi ahi zongin, hih lai-ah hong siampite tungah zong nakpi tak lungdam ing. Tua khit ciangin ah hih lai-ah siampi thak muakna pahtawina hong kihel thuzui hi ta leh, thuzui lo hi ta leh, u le nau tampi tak hong kihel na hih manun, tuate tungah zong lungdam kong ko hi. Bang hangin ah lungdam i hi hiam cih leh, siampi thak pahtawi thei, siampi a suak a om ciangin ah a pahtawi theite pen mipil hi a, mi hampha zong ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih siampi thak pahtawina i kihelna hangin eite khat ciat in ah thupha i ngah ding hi. Bang hang hiam? Tuni a i sim Lai Siangthote en lehang, tu in ah Adventus hun nipi kal nihna hi in ah, tua kal nihna sungah i sim Lai Siangthote, Lai Siangtho masa sungah Jesse suan panin ah Topa Jesu hong piang ding cih a genkholhna thu i thei hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu hong piang takpi hi. Tua Topa Jesu hong pianna thu zong i thei a, Bethlehem khua bawng buk sungah hong suakin, tua panin ah tua Topa Jesu i nasepnate zong i thei a, ama i nasepna in ah leitung vantungah kilemna a om nadingin le mi khempeuhte in ah tawntung nuntak nopsakna a ngah nading, tua nasem dingin ah hong pai ahi hi. Tua ahih lam zong i thei hi. Tua ahih manin leitung vantungah i lamet in kua hiam, Gumpa, Honpa, Topa Jesu hong pai ding cih pen a kilamen kei hi. Tua ahih manin van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen. Leitungah thudik lungsim a nei mite tungah nopsakna om ta hen ci-in ah i awng hi. Tua in ah tuni in ah eite sungah nopsakna a omna bang hang hiam? Siampi i neihna hang ahi hi. Tua Topa Jesu in hong piankhiat khit ciangin ah leitungah kilem nading hong sem a, gupkhiatna i ngah nadingin ah amah mah in ah hong tankhia in, mawhna panin suahtakna i ngah nadingin Lai Siangtho masa sungah ngiate ahi zongin, ui le keel ahi zongin, a tuamtuam den a i sim omkhawm thei ding, kitot kiselna om lo ding, migom mikang deidanna om lo ding, mi khempeuh kilem ding, nuamsa ding cih pen ama nasepna hi. Tua ahih manin ah amah in ah tua bangin ah leitungah na hong sem ahih manin, Topa Jesu Jerusalem khuapi ah a lut ciangin ah Hosanna ci-in ah mi khempeuh na dawn hi, na muak hi, na lungdam hi. Tua mah bangin ah tuni-in zong eite in ah siampi thak Topa Khambawi i muak a, i dawn a, i lungdam hi. Bang hang hiam? Leitung mite tawh kibang lo hi. Siampi a suah limlim ciangin lungdamna hong om pah hi. I khua sungah kipumkhatna zong hong om semsem ding hi. Bang hang tuni-in ah Catholic ahi lo pawl dang tuamtuam zong panin ah hih lai munah tampi hong kipai kha ding hi. Tuate in bang hang hong pai hiam? Pasian tate mah ahihna hang hi. Siampi i cih pen Topa Jesu in ah ama tang dingin ah a teel ngiat ahih manin, ama i nasep pen amah vantung a kahtoh ciangin ah leitungah ama nasep pen kisam lai hi. Ama sep bang tektek in a sem ding mi kisam hi cih thei ahih manin hong teel ahi hi. Tua ahih manin ah hih Pasian in amau huang sungah, ama lenggah huang sungah nasem dingin ah eite sung pan hong teel ahih manin tua pen lungdamna a lian penpen ahi hi. leitungah kumpite ki-ukna tuamtuamah kumpite a minam i hih khak ding, ahih kei leh zuma nasem khat peuh tawh i kitheih khak ding pen ki-ut mahmah a, kithei kha leng zong phattuamna kingah hi. Tuate sangin a thupi zaw Pasian nasem tawh i kitheih khak pen lungdam huai penpen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite i kitheihpih pen leitung mite mitmuh bangin ah minthanna vangliatna tawh hi lo a, kiniamkhiatna tawh Topa Jesu hong pai mah bangin eite i dawn pen lungdamna tawh Topa Jesu eite hong muak, eite hong teel, eite sung panin ah ama i nasem dingin ah hong teel ahih manin, eite hong zangkha ahih manin a lungdam i hi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sung i et ciangin ah Melkhizedek siampi ci a, Melkhizedek siampi cih ciangin ah Abraham nangawn in ah amah tungah sawma khat na pia pah hi. Zahtakna na pia hi. Tua khit ciangin ah Melkhizedek thupha a ngah nuamte in ah amah kiangah na pai-in thupha na ngen hi. Melkhizedek siampi Aaron bangah teeltuam ci sese hi. Melkhizedek siampi guizui kici hi. Bang hangin siampi guizui kici hiam? Khang kizom hi. Topa Jesu in a teel masak pen kua hiam cih leh Peter hi. Tua pen Pope masa na hi pah hi. Peter panin ah kizom suksuk in ah tu-in ah Pope Leo 14na ciangin ah 267na hi ta hi. Tua pen Melkhizedek siampi gui a cih tua hi. Nidang lai tanglai siampite pen a pa siampi, a ta in zomsuk, beh le phung zui in ah siampi suahna hi a, tua pen Pasian zia hi lo hi. Pasian i teel siampite hi lo hi. Pasian in a teel ciangin ah minam khempeuh, leitung bup khempeuh kaikhawm ahih manin Melkhizedek siampi gui a cih pen tua hi a, tu-in ah mun tuamtuam panin ah siampite hong teel hi. Si le sa tawh hi leh u le nau hi lo a, ahi zongin ah Pasian in ah ei teng pen ama kiangah hong awmkhawm nuam ahih manin mun tuam mun tuam panin ah hong teelkhia, leitung bup ah hih Melkhizedek siampi gui Catholic pawlpi sungah a omna thu i thei hi. Tua ahih manin a lungdam huai mahmah hi hi. Tua hi leh amah in ah, Topa Jesu in ah ama tang dingin ah mi a teel ciangin ah bangci bangin ah teel hiam ci en ni. Mission hong kipat ciangin ah Peter tawh hong kimu hi. Peter kiangah dong hi. Peter aw, nang kei nong it hiam? Dong hi. Peter in ah, hong it mah ing, Topa aw, ci hi. Ka tuute na cing in, ka tuute na kem in, ka tuute na vak in, thum vei dong hi. Bang hangin ah thum vei dong hiam? Tua khit ciangin ah a dot zong ciang, Peter aw, hih mite in kei hong itna sang nang kei nong it zaw hiam? Dong leuleu hi. Hong it zaw mah ing, Topa aw, ci hi. Tua panin ah na teel pan hi. Tua ahih manin ah teelna i cih ciangin ah, tuni-in ah Topa Khambawi a teel nadingin ah bangci dot? Kei nong it hiam? Dong hi. Kei nong um hiam? Nambat khatna, upna, dotna ah um mah ing, tui kisawp hi. Topa Jesu kiang nang kong um mah hi, upna sungah tui kisawp hi. Tui sawpna ngah hi. Tui sawpna pen ama upna zong hi thei, a nu a pa upna hang zong hi thei hi. Tua sangin ah teacher zongin ah dong leuleu hi. Kei nong it hiam? Kei nong um hiam? Um mah ing. Confirmation, Christmas hanthotna. Christmas hanthotna pen ei i gol khit ciangin ah ei le ei a, a kiciam a, i upnate a pulak man um mah ing ci-in ah a teel ciangin ah Christmas hanthotna ngah hi. Tu-in ah siampi suak ding, kei nong it hiam, nong um hiam? Um mah ing. Tua ahih manin ah siampi suahna zah Sathau Siangtho muhna a ngah hi. Tua in ah bang ding a ngah? Mission sep nading, Topa Jesu i sep bangin ah sem ding, cinate damsak ding, Sathau Siangtho nuh ding, thu ngetsak ding, lungdamna thute tangko ding. Tua dingin ah hong teel hi. Tua leh a bangci mite teel hiam? Amah a um mite teel hi. Upna pen gamtatna tawh lak hi. Tua ahih manin ah en leng a neu a kipan Pasian um ahih manin ah cihtakna tawh sang na kah hi. Tan 10 hong ding, hanciam mahmah, tan 10 hong khin hi. Tan 10 hong khin, Topa Jesu kiangah siampi suak nuam kei leh a kingah lua hi. Teel thei. Kei nong it hiam, it mah ing cih manin ah, tua laitak bang ding zangah tan 10 hong tam nai lo ding mate. He amah bang mel hoih pen bawl lo mai hi leh kilawm mate. Pa tun pasal om lo ai te cihna hi he. Tangval om lo ai ciang. Hi in aman tua kawmkal panin ah Topa Jesu mah it ahih manin, Limzang ah nungak hoih a muh loh man va ci lo maw. Amah la ngai zong tampi om ding. Tua laitak tan 10 hong ten ah nungakte bang deih leh ceh dah kawmkal lo zui lo ya hi lo ding mate. Kawlpau pau lo ding ci talem piau kha thei te. Hi in ah amah in ah a deih banga a teel thei, a hiang aman tuate teel lo. Maina lut. Tan 10 hong khin teh kumpi sangah buaih ngah. Buaih ngah. Kumpi sangah na sem nuam leh kingah lua. Sangsia sem ding maw? Amah bang amah hoih mahmah ci lai ei ve. Engineer sem ding maw? Doctor sem ding maw? Teel thei lua. A hiang aman tuate sang Topa nangmah kong teel hi. Tua ahih manin ah maina sang pan kipan ki-ukna nuai-ah Topate ukna sungah, Topate ukna cih pen thongdan tawh kibang lo deuh phun maw. A khauh mahmah hi ve. Thu man kei leh ko bang leh ciang tawh kisat ziahziah, ko a lim mah pawl kei tamsat thuak ngei lo. Vekpi a thuak ciang thuak ngei ngai sam maw. Zingsang tho baih ding, thu ngen ding, kimuang nuam lai te leng kreng a cih leh khawl ding. I pau nop lai te leng silent cih leh pau lo i pau. Luk hun ai leh lum ding, kimuang hun ai leh kimuang ding. An nek hun ai leh duh lo ci thei lo lo, ne ding. Kei bang koi duh lo ci lo, om nawn lo maw ci sa. Hi in ah, an zong a kikham kha lo hi lai ve. Ko bang tu na, thu tui te nang bak zo ai ciang a tawm phat a kithau zo deuh ai maw. No i nong piaksa teng mai nek ta kithau zo deuh panin ah. Sangkah lai mah na kikham ngei pha lo. Tua sungah kum bang zo mai a. Tan 10 on khit kum 11. Ha. Siavuan sin leng kum 4. Buaih ngah nading kum 3 yau, kum 6 a sau pen leh. Siampi suak nading bang hang sawt ei a. Thupi pen uh hen. Amah siampi cih pen leitung a ding nawn lo, kha vantung a ding tai ciang maw, a sawt pen mai pah. Tua man mah siampi suak pawi pen i symbol thei lo. Beng le pau sim tu no en zing bung Paris bung. Ya, Peter Paul zong pan pai, Kawlpi zong pan pai. Leitung upa dia manpha hi ve. I khua sungah te zong om thei lo. Pawl tuamtuam zong pan kipai ngeingai ve mate. Bang hang hiam cih leh, kei ni na ngai teng kong pai te tua lak ni pha ngei lo hi ciang maw. Ha. Bang hang a thupi, kha nuntak a thupi, kilemna nading, siampite cih Pasian itna a hawmkhia ding hi mawk ahih ciangin. Tua hi leh Topa Jesu in a bangci mite teel hiam? Tan 10 on khit kum 11 bang sang khat hi. Tua sungah zong siampite, Paris Topa i thaukhansa, a sanga Topate i thaukhansa, Netavan ciah ciang Topate i thaukhansa. Ha, thuzuite zong thaukhan i hat vive hi lai. Hai na, thaukhan i siam penpen thuzuite lai. Tuate i thaukhansa teng tawh kigawm to ngeingai in ah, hih nu hih pa, hih nu bel kei a mate. Tua man a nui lo lo ciam maw. Ciam ni fa gen zelzel kei lo dai lo te. Hih pa siampi suak dingin kilawm mah hi, a cih ciang a suak thei pan. Tua ahih manin ah i et ciangin ah siampi a suakte zong a mel hoih penpente hi pian pai bang dai. A mel hoih penpen ahi kei phial zong a hi leuleu pai ve. A et lawm teng. A et lawm teng i cih ciang no mit a hoih ta hoih ta kei leh Pasian in hoih a sak teng. Bang hang hiam cih leh Pasian in a tun siseh na tawh en leng tua bangmah maw. No hoih na sa, na sa kei tua Pasian in hoih a sak teng a teel hi mawk ahi ve. Tua mana Catholic pawlpi sungah a nuai lam pana a kiteel hi lo, a tung lam pana a kiteel suksuk. Pasian in teel. Topa Jesu in Peter na teel. Peter zong tua a zawh lai na teel suksuk. Hih sanggam pawl dang tuamtuamte bel ei beh sung pan khat teel ziau ni. Amau a kipumpiak a teel. Tuate bel teel tuam. Pasian teel hi lo, mihing teel maw. Ei a pen tung lam pana kiteel ahih cianga, no teng khempeuh in Limzang khuam khempeuh in, Topa Khambawi siampi in deih kei ung na ci ta bang a, pawlpi in a deih kita hi ve. No teel hi lo ahih cianga, no sai thei nawn lo. Amah teelte bek in a sai thei e. Tua ahih manin siampi i hih nak leh zong, thuzuite zong siampite sai teng tung thei lo hi lai ve. A thupitna maw. Bang hang, no amau teel hi lo ven. Ei pawl dangte pen amau teel ahih ciang amau deih kei leh phiat thei, a deih leh zang thei. Siampi khat i cih pen thuzuite teel hi lo. Pasian in teel, tung lam pan kita thuzuite deih leh deih lo kisai lo. A teel pan no zong dong lo thei mate. Hong dong thei, a yang man deih a teel. Tua pen a thupi hi. Tua teel bek tham lo a, aana piak, siampi za. Aana piak cianga, tua pen kuaman nial thei nawn lo. Sathau Siangtho nu. Indelible mark, tua ciang a tawntung siampi ci maw. Tua ahih manin ah, hih bangin a teelna en ni. Mi tampi lakah tu-in a leitungah siampi bangzah om ding tua leh cin. Ei Catholic Diocese tua bangzah om, thuzui bangzah om, mi 10000 lakah khat a suak zo lo ahi bata tu. 10000 lak pa tua mana Sian in ci bang a teel tuam, Aaron bang a teel tuam a cihna maw. Melchizedek siampi gui zui cihna tua hi. A ut khempeuh zong suak thei lo. A ut lo khempeuh bel suak lo thei. Ahi na, a ut lo khempeuh suak lo thei. A ut khempeuh a suak zo hi lo. Amah ut kei peuh leh zong aana a kisam hi lo. Tua ahih manin Sia Rocco in ka thu nong mang ding hiam, siampi na sem ding hiam, na kiciam hiam? Tua pen mipi mai-ah kiciam pen siampi suah bekte in a mu pan. Siampi suah ma-a lectorship cihna, Lai Siangtho sim theih nading, tua khat vei kiciamna om. Acolyte, tia thau, Missa biakpiakna sung hong theih nading kiciamna om. Tua khit teh deacon kiciamna om. Tua pen mipi muh a kiciamna. Mipi muh loh a kiciamna pen sangah tan khat khit tan khat i kah toh teh zong nuam mah ing ci-a Sia Rocco kia lai a kikhak lel lel. I sangah ciau te nong phal le bek a paito thei. Ei ut mahmah hang sang uk siampite, sang amte le siampi dangte na i nuipa a gamtat zia kilawm kei ci le lo, a kisuak thei lo. Tua kawmkal panin ah Pasian in ah hong zang nuamin hong teel ahih manin ah a thupi mahmah hi ci. Siampi suah ding pen haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah siampi suah pawi om ciangin ah zong leitung bup ah kilungdam hi. Zong kipahtawi hi. Zong pahtawi tak mahmah hi. Ahi zongin ah i pahtawi ciangin ah i ngaihsut ding khat om hi. Ei beh le ei phung sung panin ah hong teelsak pen lungdam mahmah hi. Ahi zong ei beh le ei phung a ding hi lo. Leitung thu a ding bek hi lo hi. Leitung thu a ding hi lo a, kha a ding hi zaw hi. Tua ahih manin ah gualtung tuanna bangin ah i ngaihsut khak leh kikhial mahmah leuleu hi. Pasian in ei hong zat manin ah lungdam hang i cih ding a thupi hi a. Tua khit teh Pasian in hong teel ahih manin bang ding a hong teel, a semkhia ding a hong teel ahih manin ah sepkhiat zawh nadingin ah en thu i ngetsak ding kisam masa hi. Ei sungah bang talent, bang siamna om, bang pilna nei, tua pen a thupi masa zong hi lo a. Ahi zongin ah tua pilna siamna om kei leh zong Pasian in ah siampi dingin hong teel lo hi. Tua pilna siamna a nei mi tampi zong om ding a, a yang tuate zong teel tuan lo hi. A thupi in bang hiam? Pasian in ei hong zang ahih manin hong piak thuphate en bangci hawmkhiat ding cih a thupi zaw hi. Tua ahih manin ah siampite adingin ah a thupi in ah Pasian i hong zatte in lungdam. Tua ahih manin aman bangci bangin ah tua thuphate mite tungah hawmkhia ding. Tua ahih manin ah nu le pa, u le naute in ah siampite i pahtawi ciangin ah leitung thu tawh pahtawi a, u le nau vai tawh kiphatsakna, kiliatsakna i ngaihsut khak leh tua pen kikhial mahmah hi. Tua hi lo zaw in ah Pasian in ah ei hong zang ahih manin lungdam hang. Tua lungdamna thu i hawmkhiat zawh nadingin ah ci-in ah thu i ngetsak ding kisam hi. Siampite tung pan bang lamen ding na hiam? Thupha a pia thei siampi om ahih manin ah thupha hong pia in ci ding. Mawhsutna ngai thei. Tu-in ah siampite i cih ciangin ah Topa Jesu mahmah in ah a nunung nekkhawm pawi ah siangtho pumpi a bawl khit teh nungzuite hih bangin na bawl un ci-in vaikhak. Ama sep ding teng Pa Pasian in kei hong teel hi, ka lungdam mahmah hi. Pa Pasian hong piak thupha, lei-a ka neih, van-a ka neih, aana khempeuh note kong pia hi ci hi. Nungzuipite tungah, siampite tungah pia ta. Tua ahih manin ah sakramentute pia, lei-a na hente van-ah ka hen ding. Lei-a na phelte van-ah ka phel ding. Topa sa kammalte laih ngei lo. Tua ahih manin ah hih siampi lai-a om teng in ah hen theihna, phel theihna, vantung gam kong honna tawhtang a kemte hi ta hi lo. Topa Jesu in ah vantung gam kong honna tawhtang vantung a pua to lo, lei-ah nusia. Lei-a na hente van-ah ka hen ding. Pawl dang, pawlkhatte in ah tua thu thei lo ahih manin Topa Jesu in vantung a pua to sa ahih manin lei-ah siampite omna zong lo, mawhsut lo, lei-ah sut lo ahih manin van-ah kisut lo. Tua pen Topa Jesu i deihna. Tua ahih manin ah Topa Jesu in dik hi, hoih hi. Mi khempeuh in a tawntung siampi a cihna pen bang, leitungah zong a tawntung siampi ding a nungzuipite na teel ahih manin tua pen tuucing hoih ahihna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah siampite tung pan i lamet dingin ah sakramentu sang ding, tuisawpna i san ding, mawhsutna i san ding, siangtho pumpi i san ding, Christmas hanthotnate, kiptenna sakramentute. Tua ahih manin ah siampite na muh teh thupha hong pia in na ci ding hi. Upna thute i dot ding hi. Kum 12 sung tan sawm hong khit, buai ngah khit. Buai ngah khit teh kum 7 a tawm pen. Tua zahta a sin hi ve. Dong leu cin ki thei lo ding e. A hiang hih bang a thugen ciang lo, no i dot lo ai ciang ko hih sak kong gen lo ai ciang lo, no i tel to tel lo to om ding. Na tel na bung dong leu cin kigen thei ding e maw. Tua ciang thuzui ten dong lo i mana khat veivei bang pam mai mah mai. Topa te ke pai ding i theih nopte dong ding. En siampi nei ta. Eite sungah om ta. Topa Jesu in ah hih in ka pumpi hi a cih leh a pumpi hi pah. Tua ahi thei ding a zong tu-in ah siampite tungah hih bangin hing ciacia siampite in ka pumpi hi ci leh a pumpi pah, a si le sa ei hong pia thei. En bang hang a um? Topa Jesu in ci hi ve. Kei in thuman thutak ka hi ci. Hih bangin na bawl in ci a sawl. Tua ahih manin ah siangtho pumpi piang hi. Hih thute phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah i pawi bawlna in ah bang zahta in manpha hiam? Eite pen kha nuntakna i ngah nading, siampite i muh ciangin ah Pasian thu dong ding, sakramentu pia thei hi. Topa Jesu tangin ah, Topa Jesu in ah ama zalaih dingin ah ama sep teng leitungah a sem dingin ah hong sawl hi. I phawk ding hi. Tua ahih manin ah siampi suak pawi ah a thupi penpen in ah Topa Jesu in ah ama tang dingin ah nasem ding leitungah koih. Amah vantungah kahto ta leh a mission pen leitungah om. Tua ahih manin ah Roman Catholic mission i cihna tua hi. Topa Jesu i piak mission pen RC sungah om ta. Tua mission teng pen leitung bup a kizel hi. Topa Jesu hih bangin na hih un, na zom un ci-in sawl ahih manin ah tua teng a kisem ahi hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah hong pai kong it ute naute, thuzui nu le pa, u le naute, eite in ngaihsun ni. Tuni in ah siampi thupha i cih pen manpha mahmah hi. Pa Pasian in zong eite hong zang hi. Eite sung pan hong teel hi. Ei pen mi mawkmawk lo, siampi a neite, siampite tawh a kizomte, siampi thuphate a sang thei i hi hi. Tua ahih manin hih thuphate tuni beka a sang hi lo in ah, i nuntak sung tawntung i san zelzel zawh nang hanciam ni. Sacramentute pen a hunhun in ah i san theih om a, i san theih loh hun om hi. Ahi zongin ah thupha piaknate pen hun khempeuh ah i san thei hi. I san theih zahzah i san ding i san hi. Thupha a kipiak le a kipia, a kipiak kei le a kipia lo hi pai. Lei-ah mawhmaina piak le a man. Dot teng tung kul lo. Thaukhak zong mun khat pan na ngah le mun khempeuh tua pen a cing hi ta. Lei-ah vanah kong khah, tua kong honna tawhtangte leitungah om, leitungah kinusia, tua pen siampite tungah kipia hi ci phawk in ah, tuni in ah hih lai mun santakah siampi suahna, lungdam kohna a kihel mi khat ciat in ah hih thuphate nuntakpih in ah, i khan tawntung nuntakpih in midangte tungah zong i hop sawn zawh nang hanciam ni. Tuni siampi pahtawina i kihelna hangin ah eite khat ciat zong i nuntaknate kipuahpha in ah siampi i neih lam phawk in siampite tung pan ah i ngah ding thuphate a sang kim lote zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Amen.